Cek. Foto ya? Hah? Foto. Dan sini aja. Em chờ lúc bây giờ bác cả. Benar kau ni jalan. Belum. Okey kan? Bakal hujan tau, hujan. Wow, pemirsa. Di ujung Karung, pantai ujung Karung. Betul-betul ujung Karung, ombak cukup degah. Luar biasa indah pemirsa. Yang ke Pondro. Oh, Uropun ayo di kota Sabang. Ya guys. Tengok jenuh.